Upeichaite kuarahy oike jave aheka che rembiayhu. Bien sé que vivo en ti, aunque estés lejos de mí, porque juntito aprendimos cómo amar y vivir. Recuerda que me juraste amarnos hasta morir, mas tu promesa, mi bien, trunco quedó sin cumplir. Yo sigo fiel mi camino, donde me lleve el destino, hundido ya en el olvido que me dejaste al partir. Por ti nació esta canción, como recuerdo de ayer, cantándola soy feliz, como si estuvieras tú. Yo sigo fiel mi camino, donde me lleve el destino, hundido ya en el olvido que me dejaste al partir. Por ti nació esta canción, como recuerdo de ayer, cantándola soy feliz, como si estuvieras tú, como si estuvieras tú, como si estuvieras tú. Ore maitei romog̃uahẽ ohendu avie 101.3 República FM. Domingo javéramo, ko punto horario kuápe roiméma péicha penendive oñe'ã pene amigo Ramón Reguera ha oiporavóta purahéi kyre'ỹvéva Nelson Medina. Línea teléfono habilitado ikatu hag̃uáicha pejapo pende pedido musical 0985 22 35 60 vía WhatsApp lo mitã. Ikatu pegueruka audio ha mensaje de texto pejapo pende pedido pemombe'u ore moõpa pejapysaka ore rehe. Estanciero-pe g̃uarã purahéi. Péicha roiméma penendie yvytúre, rojokuái otetia'e tory ha mborayhu purahéi rupive. Enteroite tapichakuéra omba'apóva estanciaháre ñande saludo, machu, kapata, alambrador, peón, a los propietarios de los establecimientos ahí pojopy mbarete porã, a los agricultores y cañicultores de la zona. Mba'etekóva hína. Iporã ñane domingo ko este día, aunque oanuncia hína tĩ ama entre tormenta'imi aja, pero upéva oikonte voi. Santa Rosa kuehe ha kuehe San Ramón, a todos los que llevan el nombre de Ramón y Ramona, felicidades, feliz Santo Ára. Tapehasa porãite ija'úta la sopa ja oikóta la jurukyra. Iñimportante ko upéva hína. Mensaje ñaguahẽma oĩ ikatu hag̃uáicha oike pedido apytépe jahechami mba'épa he'i ikatu hag̃uáicha oike pedido apytépe hanomínte que. Buen día señor, ya estoy en sintonía. Carlos del Valle, mba'e el aporte. Ita Carlos del Valle cha oguereko ha'e hína purahéi ohai va'ekue kuatiáre con el amigo avei Silvino Saucedo. Silvino Saucedo y los Conquistadores cantan el dúo Ayala Saucedo a los Corraleños, he'i ko disco apére hína. Ñande saludo Carlos del Valle-pe oĩ en sintonía. Avei otro mensaje, Ramón ñahendumína ikatúramo rohejáta che morena. Anína ma'erãiko rehejáta. Ndovaléi ningo. Jajeporekáta hese. Oikéma pedido apytépe. Estanciero-pe guarã purahéi ko punto horario kuápe. Ikatu hag̃uáicha hory pene korasõ pehendúramo ñane ñe'ẽ ñande purahéi guarani a través de República FM 101.3. Kuimba'e karia'yete chejehemi ku ha'e Asẽhápe katuetéva ajuhu vy'arami Taha'e kuñataĩ avei umi peketéva Vaichante ku hesaitéva ajura katuetei. Hetaite chuko rire che pepo péina ikangýma Che kupynu parasýva che jokóva rajuhu Ipoguýpe añeñandu che domina mombyrýma Che rykuérame jetýicha péina ág̃a jejuhu. Serenata pellejo péva che reheguaitéva Jepe hatãite okéva che purahéipe opa Opu'ã noaguantái mbarakapúpe ha'éva Che ñuhãme ja'eréma ho'a'ỹre ndohasái. Chehegui ág̃a jopáma jeguata ápe ha pépe. Sapy'ánte ku che képe ahecha asẽmiha. Óga jára cheichagua mamove ndaiporichéne. Arekóva pe ijyképe mavaite ndiepovy'a. Amoñe'ẽta che yvotykuéra blanca trigueña resajaya Bella rubita y la morena ko'ẽ rorýicha ndaijojaha Hi'ãnte chéve hendivekuéra tory vy'ápe aiko aluchi Ha ikatumírõ ko'ẽrõ ára hendive. Chendivekuéra tachefeliz. Hi'ãnte chéve pende apytépe oime avei la che rayhuha. Ndaipukúi chéne pedesidírõ ha che ha'e peñemba'erã. Joayhu vy'ápe toda la vida ñamorrendy ñane mborayhu. Todo el tiempo ku kõinguemícha ñemochichĩme che rembiayhu. Ko'ã pevénte pomoñe'ẽta los cuatro véva yvotymi. Peikuaápama che adeseáva ha iporãma jedespedi. Ahakuetévo ha'e jeýta blanca trigueña resajaya. Bella rubita y la morena ko'ẽ rorýicha ndaijojaha. Urapitĩndýpe roñorairõ, upe agosto pahápe 27 de noviembre he'ihápe rojapo la guyryry. Catorcente ore remby ha ore ári un regimiento, ha che como buen sargento ndaikuaái jepy'apy. Su comando ore ndive, el capitán con cabaña, Oipuru opaichagua maña, jahecháva ndorosalvái. Los bolí no aguantái, rojopytaka hesekuéra, romondoro la trinchera, pero che nañekontentái. Che renói mi capitán, sargento Ramón Triay, mba'e ikatu jajapo. Noticia péina reko, outaha ñande ári, RI 14 piári, refuerzo rekávo oho. Permiso mi capitán, jareko gueteri la mboka, aháta che ajuka, pe comando ha aju jey. Mba'éiko umi aña ra'y oñembo'ýta ñane renondépe, jareko gueteri ñande retépe, Mariscal López ru. A primero de septiembre, en el año 34, entre soldado y capo jura a la bandera. Seis soldados de primera, ore arma, ore pópe, roñemonde boli aópe, roho de hag̃ua chupekuéra. Rocruzama la trinchera, peteĩ ko'ẽ timbávo, coronel Col jajukávo, roho roína ore. Vaikuépe rog̃uahẽ, yvy kane'õ gua'únte, ore guereko napúnte ha oma'ẽmba orehe. Ivai sapy'a rapópe, rojecháma porã mbytépe, la ñaime vove ha'épe, ojupi ñande rehe. Peteĩ teniente osẽ, siga arriba la mano, ustedes no son bolivianos, eche las armas y entréguese. Roma'ẽ ma'ẽ ojoehe ha rojykýi hesekuéra, ñahendu ko boli hasẽva ha ochokapa ojoehe. Iñasãi ko te'õngue ha rohendu voz de mando, ndorojukái la comando ndaipórigui upe jave. Isuerte pe aña aje, porque upéva la ore intención, la Virgen la Asunción ha Tupãsy ka'akupe. Upégui ore guenohẽ, ore roiméma korápe, ku teju jatyryryhápe mombyry ore ko'ẽ. Nde rérape don Ramón, che aiko pe ivaivehápe, ñande po'i revehápe tamano jepe ra'e. Ekumplipa porãite, Ñandejára he'ígui otra cosa, rejuhu Máxima Sosa ha repytaite hendive. Hetave mba'e porã. Oĩ la mombe'uséva, la ikarẽ ha ipukuetéva, siempre naiporãmbái. Che ne amigo Jambái, ascribí la nde trayectoria, opyta hag̃ua en la historia, Sargento Ramón Triay. Rohejátama niko che morena, nañarremediái. Rohejáta che morena, che ndive nderevy'ái. Rohejáta naimo'ãigui péicha va'erãha ñande. Ahátamante ko che, upéicharõ revy'áta. El destino opytáta oñatende nderehe. Jajoayhuva'ekue ñande, nimbora'e falsamente. Ko'ág̃a ndaikatuvéinte asoporta mba'eve. Upévare arresolve che morena rohejávo. Añandu péicha jahárõ ikangy che rekove. Añandu péicha jahárõ ikangy che rekove. Mba'éiko jajapóta? Arriéro ha ñuhã ko javy'a voínte. Péva la el destino hína. Alguna vez ko ikatu jajotopa jey arã. Nañarremediái ko'ã oiko. Ñag̃uahẽ hu'ãme. La nañañontendevéi ove ko javyropa reíma. Amónte. Nde reko che juventud araháta chendive, toiko jey to'eve ymaguaréicha jey. Aníkena rembyasy che rechárõ tojyváre, nde resay nde rováre ko che rosẽ jey. Ere eréva te'i te'íva che chepochýmava'ekue nendive. Eternamente che rohejáta si neñaña niko chendive. Che mbarakánte che araháta chendive topurahéi. Ani ha'eño opyta hese ág̃a ojejahéi. Ani ha'eño opyta hese ág̃a ojejahéi. Che soledad porãite rehovakue mombyry akóinte ko ne porã Facebook-pe rejekuaa Ndaha'éigui che mba'erã retoma otro destino apytáma en el olvido che yvotymi porãite. Nde Valle Santa Elena rohejava'ekue upépe, upégui roreko che korasõ mbytetépe. Epytaite nde upépe, retopágui otro cariño, che ko'ápe entristecido nera'arõvo aiko. a su lado, nakarãgue pukuete, ajéiko neporãite, mitãkuña jukete. Che versomi yvytúre, ehendumíne algún día, ha erene mi querida, che rayhu ningo ra'e. Estanciero-pe g̃uarã purahéi. Con una clara visión para lograr nuestra unión, Ingeniero Jordán Rodas es la mejor opción. Rodas será el intendente en la próxima elección. Para el 2026, Rodas es la decisión. Neike, neike, oñondivepa, ñañomoirũmba. Y en la junta con voz sincera, nuestro concejal Ramón Reguera, unidos con fe que y el bien perdure. Somos la esperanza, todos por Iturbe. Neike, neike, ani pende resarái che hentekuéra. Rodas ha Reguera. Jordán Rodas, intendente. Estancia Luna te espera en la ciudad de Iturbe, Guairá. Disponible para tus mejores eventos. Contactanos al 0982 94 94 18 y 0981 138 026. La fiesta de tu vida está en el campo. Hotel Santa Clara omombe'u ñande hora 9 de la mañana 32 minutos jaguereko ko'ag̃aite kóa ha'e ñane ñe'ãsãi estanciero peguarã purahéi ko punto horario kuápe roime péicha penendive oñe'ã pene angirũ Ramón Riguera oiporavo purahéi Nelson Medina 101.3 República FM rupive rojokuái otetia'e tory ha mborayhu purahéi rupive Línea de teléfono habilitado 0985 22 35 60 vía WhatsApp audio ha texto ikatu pegueruka pemombe'u ore moõpa pejapysaka ore rehe Ha pejapo pende pedido musical. Ja peikuaáma lo mitã. Kyre'ỹ kyre'ỹpe ñaimérã hína ko domingo pyhareve asaje. Estanciero-pe g̃uarã purahéi. Oĩ ñande ykére omombaretévo ñane programación Grupo Santa Clara SRL. Para sus ramos de ferretería, Hotel Showroom Santa Clara, nera'arõ hína táva Itúrbepe. Ferretería, número de teléfono ikatu hag̃uáicha remba'eporandu precio-re aipota reanota 0981 138 026. Upépe rejuhúta materiales de construcción ibaratovéva hína del mercado. Ja reikuaáma oiméramo rejogapose materiales de construcción ha herramienta rejuhúta Ferretería Santa Clara-pe. Para reserva de habitaciones del Hotel Santa Clara 0983 649 555. Hotel Santa Clara, como en tu casa, pero mucho mejor. Ha oiméramo pende rogapy reamoblase ja reikuaáma electrodoméstico, mueble de primera calidad con garantía, Showroom Santa Clara oguereko nde guarã. Aipota reg̃uahẽ revisita reike rejehesape'a reporandu ipreciore ha regueraha. Showroom Santa Clara del Grupo Santa Clara SRL, táva Iturbe-pe. Pene ra'arõ. Oĩ ñande ykére ahí la Playa Bodega, camino a la playa Monte Arena de Iturbe para recargar tu Coleman con cerveza, gaseosas, whisky, energizantes ha avei oguereko Amombe'úta ndéve pe ovecha ro'o por pedido, 0984 356 986, La Playa Bodega, camino a la playa Monte Arena de Iturbe. Tembi'u he Paraguái retanteaséramo jareikuaáma moõpa reg̃uahẽta. Comedor Claripe de la tía Gloria, desayunos, minutas, almuerzos, jugo, gaseosa y cervezas bien frías. 0981 412 153 y número de teléfono. Comedor Clari. Consultorio odontológico la doctora Luz María Cabral Ayala. Restauración dental, limpieza, blanqueamiento, extracciones. Hacemos que tu sonrisa sea tu mejor presentación. Agendante una cita al 0982 480 890. Consultorio odontológico de la doctora Luz María Cabral Ayala. Arte y estilo carpintería. De Paraikuape, mueble reipotahaichaite ojapóta nde sobre medida. Rústicos y modernos, Mariano Roque Alonso Penerano, César Ramírez, 0981 545 235, Arte y Estilo Carpintería, Mariano Roque Alonso. Pe. Oñendo y Sofía Creaciones, elaboración de uniformes empresariales en general, serigrafía, bordados, Amombe'úta ndéi número de teléfono 0983 524 169, envíos a todo el país. Ciudad del Este, opyta hína Sofía Creaciones. Aguas del Norte, omba'apo pya'e, omba'apo barato, pozos profundos, oiméramo reikotevẽ hína pe pozo artesiano y potĩ osẽva ndéve, ja reikuaáma, rehenóintemarã Aguas del Norte, pe 0984 521 537. Táva Ka'asapápe nera'arõ AM Publicitaria, cartelería, pasacalle, sellos de gomas para profesionales, confecciones de remeras, avei ojapo hína sublimación en general. Y número de teléfono 0985 343 959, Palacio de Justicia y a pasos nera'arõ hína AM Publicitaria, táva Ka'asapápe. Ha Villarrícape oĩ ñande ykére avei hína Casa Gustavito con el mejor precio. Carlos Antonio López, casi Ruiz Díaz Almegarejo y número de teléfono y dirección upéva ha y numeración de casa 505. Jareikuaáma hína Casa Gustavito. Saludo al amigo Carlos Espínola ojapysaka ñanderehe hína, fanático olimpista. Ndépa reikuaa ogana kuehe Olimpia 2 a 0 Luque-pe. Felicitaciones, éxito amigo Ramón Reguera, escuchando excelente programa, mi saludo y respeto al amigo René Cabral. Hay que René será ojapysakái don René hína, pe ahora che iñamigo Carlos. Avei amombe'úta ko mensaje ko'ã og̃uahẽ mba'épa he'i Ramón, te estamos escuchando acá en la zona de Itacurubí, en la cordillera. Ikatúramo nañahendumi Virgen querida he'i. Bueno, familia Achucarro. Saludo a la familia Achucarro de Itacurubí de la Cordillera. Virgen querida ojerure. Jaguereko avei audio ñahendúta motomie ikatu hag̃uáicha oike pedido apytépe. 0985 22 35 60 línea de teléfono habilitado para pedidos. Saludos ha emombe'u ahí ore upekue moõpa pejapysaka ore rehe hína. 101.3 República FM rupive rojokuái tetia'e tory ha mborayhu purahéi rupive. Los rompecorazones con estilo. Hetaiterei pe ko'ág̃a aikuaasemínte mamógui osẽ. Ahapypaite la imína topárõ casi cada óga ojagarrapaite. Péva ndaje moda la joki opáta. Ko'ág̃a sombrero ojeusave. Ni ñaimo'ã'ỹva oñemboto'ólo rekopa nde rógape oterere. Yma niko oĩ peteĩ teĩnte, ha pyharekuénte avei okorre. Ko'ág̃a heta hese renovéma rembiakue entéro jatopa hese. La patrona-kuéra voi la alcahuete, imemby kuñágui ichukaiteve. Ñembyry'i ikorpiño kuave salón la oĩva pe kojerure. Chéngo peva'ekue ka'i aviaháma, ocho ya entero preso aisu'u, porque che estorba ipohýi chakãre che añacostumbra roquinta ipuru. Si la akera peteĩ ko'ẽme, hete extrañoite ógape oguapy, la vieja opa osẽ he'i chéve péva che sobrino che hermana memby. La arriero tuja pe ñemondyikuére, bendición tío chéve osẽ he'i. Aho'asami arriero tuja pe akãchara pero yo despedí. Amoñe'ẽta che yvotykuéra blanca trigueña resajaya. Bella rubita y la morena ko'ẽ rorycha ndaijojaha. Hi'ãnte chéve hendivekuéra tory vy'ápe aiko aluchi. Ha ikatumírõ ko'ẽrõ ára hendivekuéra tache feliz. Hi'ãnte chéve pende apytépe oime avei la che rayhuha. Ndaipukúi chéne pedesidírõ ha che ha'e penemba'erã. Joayhu vy'ápe toda la vida ñamorrendy ñane mborayhu. Todo el tiempo ku kõinguemícha ñemochichĩme che rembiayhu. Ko'ápe vente pomoñe'ẽta los cuatro beba yvotymi. Peikuaápama che adeseaba ha iporãma jedespedi. Ahakuetévo ha'e jeýta blanca trigueña resayaya. Bella rubita y la morena ko'ẽrõ rýicha ndaijojaha. Virgen querida ne rovetãme ko che ajamíta apurahéi. Epáy mi vida japysaka ko che sufrimiento ndailajavéi. Epu'ãna mi negrita eipe'a upe ne rokẽ. Rehecha hag̃ua constante soy tu querido amante. Epu'ãna mi negrita eipe'a upe ne rokẽ. Rehecha hag̃ua constante soy tu querido amante. Ya pensaba nderehe por minuto y por segundo. Tuichaichaite nderayhúva quién sabe pa oime en el mundo. Che nderayhu ha nderechaségui nde róga esquina-gui nasẽvéi. Ha ne nengrata ne añaségui ko resẽmírõ ne rema'ẽi. Che nderayhu ha nderechaségui nde róga esquina-gui nasẽvéi. Ha nde rengrata ne añaségui ko resẽmírõ ne rema'ẽi. Algún día reime en otro brazo regoza vida feliz. Nemandu'a de este fiel amante hesa'ỹva ndehegui. Adiós ramo de romero, adiós che yvotykuemi. Kóva ko verso ahejáta ndéve ajedespedívo che ndehegui. Adiós ramo de romero, adiós che yvotykuemi. Kóva ko verso ahejáta ndéve ajedespedívo che ndehegui. Moõguáiko péva pe iporãitéva oimépa soltera térã iñirũ. Péva piko máva pe iporãitéva péicha nde rehe oñeporandu. Che katu ko'ág̃a aporandu ndéve nde sy ha nde ru ndépa ñe'ẽkuaa. Ikatu hag̃uáicha nde rehéva péva ko ha'éma la che yvotyrã. extraño como mombyrygua ndekére aimérõ che aguarasy. Ndaipóri chéne mamove hendápe ndeichaite iporãva nandejojaha. Upévare che ae che py'ápe hese namendéirõ namendamo'ã. Amenazo pyhare, che ranchoguy py'aguapy, ajapysaka mombyry, ahendu heta mba'e. Pytũ overa mante ha hayvi tyky tyky, arasunu yvyguy porque entero tohendu, ho'áma ave yvytu, hyapupa karanda yty. De tanto pe akyhyje, tuicháma ajatapy, jepe ama ambyaty, aravai pukupe, ahendúma ag̃uiete, jaguarete orronka, ka'aguy omboryrypa, orrepunta tataguy, ha umi guasu oñemo'ã, javorái odipara. Guahótype apete oiko marangururu, iñangekói kuriju vakara'y omyasẽ. Avarero pe kure ahendu iñangu'apu, umi vaka yketu osẽva tujupaguépe, amóma che yvatépe ha che aguara guasu. Banda tajykati osẽ upe carretera, taky taky pehẽnguéra, rehendumo ñuguaitĩ, hetakuére okua'i, piritýpe ojahu, ha ombochocho katuju, hendupyramo oĩ, juju rurusi, ykuakuéra. Osapukái maleõ, mala noche oguata, tuky tuky che py'a, aimo'ã mala visión. Osegi upe cañadón, imanápe ovichea, icarnada oheka pe amorore ojerére, ha ohasávo ñumytére, ombo'u jamburika. Vecino-pe ahendu, umi jagua ogua'i, omuña aguara'i, ogueraha ryguasu, ka'aguýre osununu, oñemondýi mborevi, yvyra máta ojapi, apa'a ojapyhara, yvate ombojupipa, onza jaguarete'i. Riacho-pe jakare, oime okasi porrea, huguái ochikotea, omomorã pyhare. Jaguarundi lobope, ahendu oñomuña, akutiave orretosa, casal oñombojaru, upepe avei ahendu, ijojói kapi'yva. Pikáre mombyry carrero osapukái, katurupi ndohasái añáma ndoguerojy, igurukuéra ikuasy ahendu látigo pu, banda ndaiporapái, tape po'i ndovavái trónkore ojejoso, huevo ryahu ojejapo, carrero roto ko'águi. Hi'ag̃uivo ko'ẽmba, amo cerro-pe ayvu, serenata ra'yru, opurahéi ka'aja, ha ka'i mirĩhina, oasegunda ichupe, omião aguara pope, oipi umi guati, chusaty ropirirĩ, ko'ẽmba porã mboyve. Propaganda katu tuichaháicha erekomaha che rekoviare. Ani reimo'ã che ajepicháta ne poaduláta mba'e nderehe. Toarrivavéke che rupytysérõ erenda jende ra'e che rehe. Tuicha rejavy chéverõ g̃uarã che ndajapurái yvy nde rehe. Che ko nambyasýi ni ndajapurái peteĩ aperdérõ hetave ajuhu. Ag̃aite peve nañakostumbrái kuñáme asegi jepe ahayhu. Che antendeháicha vyropa rei raka'e ñande la ñande joayhu. Entonces mba'ére rombyasyeteíta ni asegi seguíta pene kuru'ũ. Aníke nde chukami nde orgullosa ani ere buen día ko'ẽmba mboyve. Ikuentaiteve ko reiko kirirĩme ani el destino nde jurupete. Ha rekokuaáke erekuaresérõ anítei ko'ẽrõ reju reperde. Porque sapy'ánte japuraitérõ oimehaichaite jajesapo'e. Aháta che ne rendápe taipochy aipochýva Tojeimi che jopýva remo guive chehegui Che reja guive voi asufri añekebrantáva A veces ya pensáma nachemo'ãta rei. Naha'arõiva'ekue che ko'ã mba'e rejapo Mba'eve rerehóvo otroite ñema reime Reikuaa porãva nde mba'éichapa rohayhúva Ni rei naha'arõiva rejapóva che rehe. Aháta che ne rendápe oikóvante oikóta Reimehápe ag̃uahẽta hetaitéma asufri Aikuaa porã oĩ mba'épa la ojepasáva Umi hénte iñañáva oipota jajopoi. Estanciero-pe g̃uarã purahéi. Con una clara visión para lograr nuestra unión, Ingeniero Jordán Rodas es la mejor opción. Rodas será el intendente en la próxima elección. Para el 2026, Rodas es la decisión. Néike, néike, oñondivepa, ñañomoirũmba. Che gentekuéra. voz sincera, nuestro concejal Ramón Reguera, unidos con fe que y el bien perdure. Somos la esperanza, todos por Iturbe. Néike, néike, ani penderesarái che ihentekuéra. Rodas ha Reguera. Jordán Rodas, intendente. Te espera en la ciudad de Iturbe, Guairá. Disponible para tus mejores eventos. Contactanos al 0982 94 94 18 y 0981 138 026. La fiesta de tu vida está en el campo. Hotel Santa Clara omombe'u ñande hora 9 de la mañana 56 minutos jaguereko ko'ag̃aite kóa ñane ñe'ãsãi estanciero peguarã purahéi ko punto horario kuápe de 9 a 12 a través de República FM. Línea de teléfono habilitado ikatu hag̃uáicha pijapo pende pedido musical 0985 22 35 60. Saludo especial a mi señora Adela Carballo, estamos en Capiatá con la música. Péa oguerukákuri mensaje Carlos del Valle, Pojopy mbarete porã en sintonía ha'ekuéra hína Capiatápe. Avilla saludate al tío Falucho, Buenos Aires, Argentina, en sintonía. Pojopy mbarete porã, mba'éicha neko'ẽrã tío, jeporta porãkena. Otro mensaje al amigo Arnaldo Urunaga, ñande saludo, ha'e ojerurékuri Sargento Ramón Triay. Ag̃aite, ñakomplaséma chupe, ñahendúma kuri. Al amigo Mario Ramón, más conocido como Quillo. Isanto ára aí ko día hína, Quillo será. Heta oĩ pe vícho, ojerure. Jajeporekáta hese. Ñande saludo jaguerahaka ahí al capataz Francisco de Isla Perú ha ikorasõjára Araceli-pe. Oĩ en sintonía avei hína Isla Perú-pe. Avei jasaludáta a Carlos Sosa-pe. Ha'e oĩ encargado hína ganadera Santa Clara, zona Santa Lucía. Ñande saludo avei chupekuéra. Ha jasaludáta avei ápe aguereko mensaje. Ramón, che complacemína ikatúramo roipota che mba'erã ha mi rosa temprana, Pérez Peraltare he'i. Ñahendúta. Mi rosa temprana ha roipota che mba'erã. Oikéma pedido apytépe. 0985 22 35 60. Saluda al tío Edgar Sánchez. Ahí está, Edgar será, ¿eh? Envió un mensaje en el Facebook. Hanomínte que ápe aguereko hína. Excelente programa, Ramoncito. Éxito siempre, te escuchamos siempre desde Fernando de la Mora. Gracias, tío. Saluda a la tía Raquel también. A la gente que está en sintonía también, Fernando de la Mora, zona sur. Don Rufino Peralta, Jaña Carmen Peña, te saludo. Avei jaguerahaka, saludo. Gillo Vian, Iña Lucy, ahí en la zona de Colonia Elisa, Villa Elisa. Ñande saludo. Enteroite ojapysaka ñanderehe inamoite de Villa Elisa pe avei. Ramón, complaceme con la música Cordillerano Coché. Te estamos escuchando acá en la zona de Cabañas, Caacupé, he'i. Ñahendúta, sin problema. Oikéma pedido apytépe. Oĩ ñande ykére omombarete oĩ ñane programación Grupo Santa Clara, Prasus Ramos de Ferretería, Hotel Showroom, Táva Iturbe Penarõ, La Playa Bodega, camino a la playa Monte Arena de Iturbe. Avei Consultorio Odontológico la doctora Luz María Cabral Ayala, Comedor Clari de la tía Gloria Cabral, Táva Iturbe Penarõ avei. Arte y Estilo Carpintería del amigo César Ramírez, Mariano Roque Alonso pe, Sofía Creaciones, Ciudad del Este Penarõ, Aguas del Norte omba'apo pya'e omba'apo barato, avei AM Publicitaria, Táva Ka'asapápe, ha oĩ ñande ykére Casa Gustavito, con el mejor precio de siempre, Carlos Antonio López, casi Ruiz Díaz de Melgarejo, Táva Villarrica-pe. Ñahendu jeýma péicha purahéi oguerahaka peẽme ñane ñe'ãsãi estanciero-pe g̃uarã purahéi. Roipota che mba'erã, hermosa prenda serrana, mi bella rosa temprana, che korasõ jararã. Aju rotopa en la senda de mi destino. Como único testigo che purahéita heta. sombra de tu hermosura. Es importante algún día la suerte se acompañar. Ayuye mi jaguar, a tu lado mi amada, con tu perfume cantada, upe bota señua. Aye mi jaguar, se ga endera y coja. Mediante ese maracá que tamase Hagamos me gusta, se vaya tapigua. Hoy me da cero mi pete y ureme mi cape cordillera no José. Namombyry esa itakoty'eiha Se pone itakuruvipe umi vagina opyta Upégui ajuvakue che mbarakachirumi Ha ág̃a pende apytépe peẽme apurahe. Ava piko toimo'ã ko'ã mba'e angupytýva. Recuerdorã opytáma todo el tiempo chehegui. Che goty morotĩmi ha blanca rosa mi querida. Umíva la ajuhu ahayhu yvotymi. Mamo y conejo fragante rosa temprana, entristece la mañana, amo de este vejez acá. Hacer esa y cada catuno que se a operere y ahí te varo Ay, cobacero por la senda de mil caminos, cual un triste peregrino, ay, coba señores, ay, moaba y sahueteri, angaite curo topada, Áva piko oimo'ãta ne mombyry chehegui. Ndaikatúiva che resarái tu tierna dicha dulzura Aquella noche de luna che joaiguetérõ guare Upérõ ja'eva'ekue ñande ojupe g̃uarã Ha che kuri napensái aju hag̃ua roperde Aipotánte che revy'a Divina bella princesa Porque chéve la grandeza nderehénte che atopa Ha péicha opava'erã con mis penas mala suerte Con mi amor inocente rohenói jeyva'erã. Ejapo rejaposéva tereho rehosehápe, anive ni gua'uhápe che rehe nemandu'a che rehe nemandu'a. Ikatúko retopa ha rejuhu ne katuete. Ore terehoite ni rei norombyasýi, ni rei norombyasýi. La kuña ko ohosérõ repoiva'erã ichugui. Ani ndepy'amirĩ eheja tove toho, eheja tove toho. Umíva ko ojapo readulárõ g̃uarã. Che umívape ha'éva ni rei norombyasýi, ni rei norombyasýi. Peteĩ rekoviarã cuatro cinco jajuhu. Vyrorei ñembyasýpe ñahenói ha jasegi, ñahenói ha jasegi. Che ko pévare voi pya'emi arresolve. Ha osẽvape ha'éva ni rei norombyasýi, ni rei norombyasýi. Péicha ko ajapo ha ajapóva voínte. Avei amombe'umínte che mba'éichapa aiko, che mba'éichapa aiko. Hermanos Ábalos y su grupo. Kuehénte ningo oho che rembiayhu iporãitéva, chupénte che ahayhuetéva ndaikokuaái hese'ỹ, añohẽva che resay con tristeza apytáva. Mba'éichapa aiko va'erã nde rehe'ỹ che yvoty. Che ndaipotái nde culpa la gente reho haguére. Nde revy'áigui che ykére oiméne nde che reja. Ndaha'éi ñande oñoirũrã por lo menos ko yvy apére. Ñande destino ko hína péicha chupénte ko che akulpa. Kuehénte ningo oho che yvoty iporãitéva, akévo chupe asoñáva ahayhuetégui chupe. La muerte mba'e mante ichugui chembyesaráita. Lo mismo nde amo yvápe ajotopava'erã hendive. Amenazo pyhare, che rasy py'aguapy, ajapysaka mombyry, ahendu heta mba'e. Ytyvove amante ha hayvi tyky tyky, arasunu yvyguy poniente gotyo ahendu, ho'apa yvytu, hyapupa karata ypy. Heta ndope'apyje, tuicháma ajatapy, jepe'áma ambyaty, aravai pukukue, ahendúma ag̃aite, jaguarete orronka, ka'aguy, ha punta, oñemondýi, javorái oĩha. Ipochy jaguarete ha. Bajo tepe oikóma angururu, iñangekói kuriju vaka ymase. Habanero pe kure, ahendu apu apu, ha umi vaka ijehu osẽva amoma sigue yvate, asẽ Mbata jegati, osẽ upe carretera, taky takýpe ha'ekuéra. Rehendúma oñuãiti, hetakuére rokuahy, piritýpe ojahu, ombososo katu ju, hemboypyrãngo oĩ, ju'i kuruchimi, ykuakuépe ahendu. Osapukáima león, mala noche pe oguata, tuky tuky che py'a, aimo'ã mala visión. Osegi upe cañabón, imanápe ovichea, icarnaval hetápe amorrone ojere, ha ohasávo ñumbytére, omo'ã mburika. Vecino-pe ahendu, umi jagua ogua'i, omuña aguara'i, ka'aguy osunu, ha oñemondýi Riacho-pe jakare, oinoka chiporrea, huguái ochicotea, omombora pyhare. Jaguarundílope ahendu ha kupiave orretosa kasalkoño ojahu, ha upepe avei ijojoitakýva. Ágare mombyry carrero osapukái. Kuruty ndohasái añámente oguerojy. Irupépe pochy ha Jesús latigo hũ. Marta ndaikuaái. Tape ipo'i ndovavái tronco-re ojejokói. Upéi poriahu ojeja'o carrero loco omoha'éma. Estanciero-pe g̃uarã purahéi. Con una clara visión para lograr nuestra unión, Ingeniero Jordán Rodas es la mejor opción. Rodas será el intendente en la próxima elección. Para el 2026, Rodas es la decisión. Néike, néike, oñondivepa, ñañomoirũmba. Y en la junta con voz sincera, nuestro concejal Ramón Reguera, unidos con fe que y el bien perdure. Somos la esperanza, todos por Iturbe. Néike, néike, ani pende resarái che hentekuéra. Rodas ha Reguera. Jordán Rodas, intendente. Estancia Relaluna te espera en la ciudad de Iturbe, Guairá. Disponible para tus mejores eventos. Contactanos al 0982 94 94 18 y 0981 138 026. La fiesta de tu vida está en el campo. Hotel Santa Clara omombe'u ñande hora 10 de la mañana 18 minutos jaguereko ko'ag̃aite kóa ha ñaneñe'asẽi estanciero pe g̃uarã purahéi ko punto horario kóa pero oime péicha penendive a través de República FM 101.3 Línea de teléfono habilitado 0985 22 35 60 ikatu hag̃uáicha pejapo pende pedido musical pemombe'u ore moõpa pejapysaka ore rehe ha pemomaitei pene angirũkuérape avei. Mensaje vía Facebook, ¿qué tal amigo Ramón Reguera? Está, antes que nada, te deseo feliz Santo Ara. Y está excelente la presentación, la programación. Besos y bendiciones. Gracias, Aña Ramonita Armoa, la poetisa de Itagua. Feliz Santo Ara nde g̃uarã avei, Ña Ramonita ha enteroite Ramón ha Ramona héra ave ñande saluda avei ko programación este día gua ja heraitépe jadedika hína lo mitãme. Eh, jahechami ko mensaje kua mba'épa he'i katu oĩcha oike pedido apytépe. Hola Ramón, te estoy escuchando acá en la zona de Arroyo y Estero. Complacémena con la música, si se puede, de Kemil Yambay, Flor de mi sueño dorado. Ñahendúta. Oikéma pedido apytépe. Enteroite ojapysaka ñanderehe Arroyo y Estero pe ñande saludo. Al amigo Florencio González, zona Nueva Londres, Pollo Py mbarete porã, ikatuete oĩ en sintonía. Ita Florencio González será, eh. Iñingrato'imi oiko hína. Hola Ramón, excelente la programación, te estamos escuchando acá en la zona de Thompson, Ypané, ikatúpe oñehendu Cada nde gusta che mo vacación ahí. Ah, que vea. Cada nde gusta che mo vacación. Saludo ahí jaguerahaka al amigo Osmar Cano. Katupyry hína, o sea, futbolista de primera. Oĩ kere Grupo Santa Clara SRL para su ramo de ferretería, hotel, showroom. Amombe'úta ndéve ferretería, número de teléfono ikatu hag̃uáicha remba'eporandu preciore, materiales de construcción ha electro, eh, herramientas oguereko hína ndéve guarã Ferretería Santa Clara 0981 138 026. Mejor precio rejuhúta upépe pe materiales de construcción oiméramo rejogapose hína jareikuaáma oguereko Ferretería Santa Clara. Para reserva de habitaciones del Hotel Santa Clara 0983 649 555 oregueaitereíta rejospedáramo Hotel Santa Clara pe atención de primera como en tu casa pero mucho mejor. Electrodoméstico, mueble nde reheka reipota, aipota reg̃uahẽ revisita showroom Santa Clara reike rejehesape'a reporandu iprecio reha regueraha Reamobláta de primera ne departamento nde rogapy regueraháramo mueble de primera con garantía del showroom Santa Clara del Grupo Santa Clara SRL. La Playa Bodega te espera camino a la playa Monte Arena de Iturbe para recargar tu cerveza, tu Coleman con cerveza, gaseosa, whisky, energizantes o échalo o por pedido oguerekuái 0984 356 986. La Playa Bodega camino a la playa Monte Arena de Iturbe. Comedor Clary, nera'arõma táva Iturbe-pe avei, tembi'u he Paraguái rejeservíta ha katuete reviráta. Tía Gloria neinvitáma reg̃uahẽ hag̃ua upépe rekaru, desayuno, minutas, almuerzos, jugo, gaseosa y cervezas bien frías. 0181 412 153 y número de teléfono Comedor Clary. Consultorio odontológico la doctora Luz María Cabral Ayala. Restauración dental, blanqueamiento, limpieza, extracciones. Hacemos que tu sonrisa sea tu mejor presentación. Agenda una cita al 0982 480 890. Consultorio odontológico de la doctora Luz María Cabral Ayala. Arte y estilo carpintería, reipotahaichaite, pues mueble ojapóta nde rústico térã moderno. Muebles sobre medida. César Ramírez, número de teléfono 0981 545 235. Mariano Roca Alonso, Penerano, arte y estilo carpintería. Oĩ ñande ykére ahí Sofía Creaciones, elaboración de uniformes empresariales en general, serigrafía, bordados, regalos empresariales. 0983 524 169 número de teléfono, táva Ciudad del Este, Penerano hína Sofía Creaciones. Reipotápa nde pozo artesiano-rã, rehenói va'erã Aguas del Norte-pe. Omba'apo pya'e, omba'apo barato, inúmero de teléfono aipota reanota 0984 521 537. Pozos Profundos, Aguas del Norte. Omba'apo pya'e, omba'apo barato. AM Publicitaria nerano Caazapápe, a metros del Palacio de Justicia. Ápe rejapokáta cartelería, pasacalle, sellos de goma para profesionales, confecciones de remeras, avei sublimaciones en general. Y número de teléfono 0985 343 959 AM Publicitaria. Casa Gustavito, oĩ ñande ykére ahí con el mejor precio de siempre. Carlos Antonio López, casi Ruiz Díaz de Melgarejo Nerano, Casa Gustavito. A comerciante rupive péicha roime penendie ko punto horario ko'ápe, 0985 22 35 60 línea de teléfono habilitado ikatu hag̃uáicha pejapo pende pedido musical, ñahendu jeýma péicha oguerahaka peme 101.3 República FM. Peteĩ ára jey, peteĩ ary jey, ha opa ára ñembyasýpe che aikove. Mba'eve, mba'eve, mba'eve ndajapói. Ha añetete che rasapa opa mba'e. Aipota ha'e ikatúva ojapo, tome'ẽ chéve mborayhu kuehe guare. Mba'éreiko che aime vai? Mokõi ñe'ẽme che ha'éva añetegua. Che ndaikuaa ndéve rohayhuha, nde mante che py'a reikuaa. Che ndaikuaa ndéve rohayhuha, nde rehe'ỹ ndoikosevéi che korasõ. Chéve g̃uarã nosẽi kuarahy, ndaiporivéima nendive'ỹrõ mba'eve. Kóa ko áraichagua ndouvéimava'erã, ndéve ha'e'ỹre che ñe'ẽ añetegua. Ko purahéi ne mba'erã, tahe'i ndéve ha'esetéva ndéve g̃uarã. Erekopaite che mborayhu, terembyai jepe ra'e che korasõ. Rohenói che rohayhu. che py'a reikuaa. Rohenói che rohayhúgui, nendive'ỹrõ ndaipotýi che rekove. Rohenói che rohayhúgui, nde mante che py'a reikuaa. Rohenói che rohayhúgui, nendive'ỹrõ ndaipotýi che rekove. Rohenói che rohayhúgui, nde mante che py'a reikuaa. Rohenói che rohayhúgui, nendive'ỹrõ ndaipotýi che rekove. Rohayhu, rohayhu. Opa ára che rapére ahasáva, che pytũ ha che ko'ẽva, che mborayhu tuichave. Aheka pensa hese che raperãre, ha'ete ku ahecháva iporãva pe ima'ẽ. Pe techaga'u añete tuichágui ambopúva pa che radio amo'ãvo che añoha. Pytũmbáva moesakãva che rape arapeguáicha pya'eve aha hag̃ua. Che aikuaa aikoha chupe ahekávo. Korasõ pya'e oikóva, che katu ahakuaánte, mbeguemínte aheka. Che aikuaa opa ára che rapére, hesente che mandu'áva, mba'yrúre ambojeguáma ikorasõ ha upe héra. Aikopáma tuichakue ko che retãre, ipyapýva camionero, ahasa ama ha ára ypytũ. Péicha jave ou ha ohóva, omopotĩva parabrisa, ha ijaveve che korasõ. Che tavýta pe ijurúre embochýre, che resa ohechaséva manterei ha'anga. Pe jyvápe che añuãvo, ombogue che kane'õ ha ome'ẽ chéve vy'a. Che aikuaa aikoha chupe ahekávo. Korasõ pya'e oikóva, che katu ahakuaánte, mbeguemínte aheka. Che aikuaa opa ára che rapére, hesente che mandu'áva, mba'yrúre ambojeguáma ikorasõ ha upe héra. Opa ára che rapére ahasáva, che pytũ ha che ko'ẽva, che mborayhu tuichave. Ama'ẽ mombyrymi che raperãre, aha Tupãndi aha vy'ápe ha ovy'a che rekove. Che aikuaa aikoha chupe ahekávo. Korasõ pya'e oikóva, che katu ahakuaánte, mbeguemínte aheka. Che aikuaa opa ára che rapére, hesente che mandu'áva, mba'yrúre ambojeguáma ikorasõ ha upe héra. Ha pe héra. Ha upe héra. Ha pe héra. Ha upe héra. Hotel Santa Clara omombe'u ñande hora 10 de la mañana 34 minutos. Ñahendúkuri traducción de Rubito Reguera. El primer tema de, que es un tema en inglés más conocido, tradujo también el guaraní, canta Oscar Pérez. Y el siguiente tema que es Camionero Guaraní, el que popularizó Roberto Carlos. Allá por 1984 más o menos papá tradujo al guaraní y cantó en aquel entonces su grupo Los Sombreros Blancos. Y luego Oscar Pérez, que le da un toque especial también, ¿eh? Y vale, oí Rubito será. Y a mí va ahí con mensaje, que pedido apytépe hanomínte que. Hola Ramón, excelente la programación, te estamos escuchando acá en la zona de Paraguarí. Ikatúpe ñahendu Adiós che ykuayvu he'i. Bueno, ñahendúta. Familia Martínez. En la zona de Paraguarí. Ya saludata ya la familia Martínez Gallinar de Minga Guazú. Saludo enteroitépe. Ojapysaka ñande rehe ñande saludo. Ramón, complacémela por favor con la música Rombyasy jey che chikakuemi he'i, dedicado a Adelia. Adelia, de parte de Víctor. Oĩma Víctor. Ombyasy hína ko'ág̃a. Ñahendúta. Rombyasy jey che chikakuemi he'i. Péicha rohechávo ne porã asy. Ñahendúta ag̃aite. Ikatúramo na ko bloque-pe ndeikuaa informado lo mitãcha. Ikatúramo na ko bloque-pe ñahendumi mba'éicha térã héra hína Buenos Aires che delirio. Ah, ese es buen tema también, vamos a escuchar. Oñete quiere Grupo Santa Clara SRL para su ramo de ferretería, Hotel Showroom Santa Clara. Ferretería, número de teléfono y botar anota y gato en precio UP Pérez Yujuta, herramientas con garantías a materiales de construcción al mejor costo. 0981 138 026. Atendido por sus propios dueños con la amabilidad que corresponde. Hotel Santa Clara para reserva de habitaciones 0983 649 555. Repytu'úta, revy'áta, repytáramo, rejospedá Hotel Santa Clara. De róga peguáicha. Como en tu casa, pero mucho mejor. Ha electrodoméstico, muebles, sofá, heladera, placares, rehekáramo, rejuhúta Showroom Santa Clara. Del Grupo Santa Clara SRL. La Playa Bodega katu recargata ne Coleman con cerveza gaseosas bien frías, whisky, energizantes, vinos o o por pedido guerekóa 0984 356 986 La Playa Bodega, camino a la playa Monte Arena de Iturbe. Comedor Clary, Tembibuje, Paraguay, Reyes Servita, UPP, desayuno, minutas, almuerzo, jugo, gaseosas y cervezas bien frías, 0981 412 153 y número de teléfono, Comedor Clary de la tía Gloria Cabral. Oiméramo reipota ojeguerohory pende pukavy, Reagendante marã cita con la doctora Luz María Cabral Ayala, consultorio odontológico guereko táva Iturbe, restauración dental, blanqueamiento, limpieza, extracciones, hacemos que tu sonrisa sea tu mejor presentación. Y número de teléfono 0982 480 890. Arte y estilo carpintería. Reipotahaichaite ojapóta ndéve mueble rústico térã moderno, mueble sobre medida, Mariano Roca Alonso Penerano y número de teléfono 0981 545 235, Arte y estilo carpintería. Sofía Creaciones, Ciudad del Este, elaboración de uniformes empresariales en general, serigrafía, bordados, sublimaciones nde reikuaa oguerahakáta nde reipotahápe. Envíos a todo el país. 0983 524 169 y número de teléfono Sofía Creaciones. Aguas del Norte, omba'apo pya'e, omba'apo barato, pozo artesiano, pozo profundo, reikotevẽramo ne establecimiento, ne estancia nde rógape g̃uarã jareikuaa mamápepa rehenóita. Aguas del Norte y número de teléfono 0984 521 537. Saludos mía al tío Nene, Concepción oĩna, a la tía Nilsa, a Cesarito. AM Publicitaria, cartelería, pasacalle, sellos de goma para profesionales, ha avei ojapo hína remeras de algodón, cuello redondos ha polo, en todos los colores. Sublimaciones en general, Casa Paz, Paraguay, Penerano, Palacio de Justicia, ha pe Cooperativa 8 de Marzo, ypyvete oĩ nerano hína AM Publicitaria, 0985 343 959 y número de teléfono. Casa Gustavito con el mejor precio de siempre. Carlos Antonio López, Casi Ruiz Díaz de Melgarejo Nerano, Tava Villarrica, Casa Gustavito, del amigo Carlos Espínola. Ñande saludo, chupe. A comerciante rupive pecharoime penendie ko punto horario kóvape. Ikatu hag̃uáicha pevy'a, hory pene korasõ, rojokuái pene rendápe tetia'e tory ha mborayhu purahéi rupive, República FM 101.3. Flor de mi sueño adorado, en verde selva nacida, mi verso de despedida ehendútama ipaha, dolor profundo araha al tiempo de mi partida, imposible mi querida mbyasýrõ rejataha, el destino maldito y cruel en su alma se rupi, ha mombyry ndehegui oho resemoguejy. Ndaikatúntevei che ñoky jajechave'ỹva hag̃uáme. Ha upévare ipaháma quiero verte che Tupãsy. tu vida. Adiós monte mi querida, me voy llorando por ti. Aréma oiko oĩ planeado ha péina ko'ág̃a aikuaa porã Jaerekopáma hague preparado upéva ko hína che mokõiharã. La amigoitégui ko'ág̃a akáima che topánte che apetepa Amabilidad-pe che desahuciada nimora'e che sombrerorã. Péichante voi ko oĩ señalado japorohayhúramo con emoción Mitã escuelero santema ipahápe nde gustánte che movacación. Nañesentietéi avei ipahápe che año jeýnte añeconsola Si total oĩma ne cuaderno'ípe che réra marcado nde recuerdorã. Mba'érepa péicha ne añadéma neporã haguére reiko rejasa Eguerami teko'ãva en cuenta nde rehe oikórõ ndaigustoiha. Che ko nambyasýi ko'ã rejapóva si ndaiporivéima ningo isolución Ndaigustoimínte ñarrendipa'ỹre káda nde gustánte che movacación. Hetama roperdona, ko'ág̃a ndaikatuvéima. La péicha ndaigustovéima, maraiko péicha reiko. Rehosehápe reho, che ha'éva remboykénte. Che pochýrõ reñemyasẽnte ha che adula jey. Añandu vyrorei la nde reñeperdonárõ. Reikóta nde rejalsávo rehugase cherehe. Nde rembiapo vaikue ndaikomo'ãi amo'ãvo. La péicha continuado ndaikomo'ãi mante che. Adulo ha ñembyasy ko'águi ndajapovéima. Escuela-pe chemoingéma la nde rejapova'ekue. Hetáma rojapichy ko'ág̃a ndaikatuvéima. La péicha ndaigustovéigui rohejaitéta nde che. Rombyasy jey che sy kakuemi, péicharõ hesarõ ne porã asy. Nde sy iñinteresa ha'e la oipotáva che ndaguerekói. Péva ko ndoikói he'i che rehe porque oikuaa che mboriahuha. Ha nde rejapógui upe iñe'ẽ nde rejuakue che mborretira. Che py'a hasýva péicharõ hesarõ che renonderãme reiko reguata. Hi'ãite aja ha'e nde apysave ko'ág̃a peve che rohayhuha. Ha upéi apensa ha akalkula ko jedespresia tuicha mba'eha. Péro ku ne sy noñeimahinái ko'ã mba'e japagaha. Rohesa'ãve hi'ãitéva che ajamíne pype romoñe'ẽmi. Akalma'imi porque aikuaa che ndaha'eiha nde posturagua. Ha iporãiteve rembojerovia nde sy ohayhúva ndaivaivarã. Péro ku cariño jahasava'ekuégui ndaikatumo'ãi añemboesarã. Mes enero del 90 cruza Peña de Río Buenos Aires che delirio hi'ãva chéve acorre Paraguay che aheja una mañana florido Pilcomayo-gui enseguida Florinda-pe mag̃uahẽ Formosa-gui Resistencia ahupytyma Rosario San Nicolás-gui Campana upépe oime che sy Llegando en la terminal Retiro-pema aime Che apysa nohenduvéima dulce idioma guarani. Linier-gui pyhareve ahami hacia Moreno Luján-pe la che idea ahami añembo'e Areko ha'evarã Tupãsy upepeguáre Ojoguáre la Virgen Serrana Caacupé Ha upe karu avyvy por calles diagonales En una amplia avenida el obelisco pytã Oime ko Puente La Noria, Barraca y Avellaneda Calle Luna pe hi'ã pe che yvoty atopa. En esa noche en su mi Constitución-pe Paraguayi tejukýva upépe ko che atopa Iporã ndaijojahái pe San Martín korapy Y en la tierra de los López ndajarekói angata Ha upégui che ajagarra Costera-pe mba'yru Suárez-pe ajepoi Ballester-pe atramorda Retiro-gui oúva tren Campana-pe ag̃a hag̃ua Upépe ko oime mama che rekove apohare. Heta rire akorre. Roime por capital y provincia. Ág̃a chéma Paraguáipe ahekávo kunu'ũ. Yvytúta che peju de los montes con fragancia. Guyra ñe'ẽ tahendu ha che reimi tahetũ. Adiós yvoty pytã ndehegui ajedespedi Ko vy'águi rei asereítante aha Ndaikuaái che renonderã avagata por el mundo Con sentimiento profundo nderehe che mandu'a Che ñe'ẽmi kuatiáre vokoiete ndéve amondo Ndaipotáinte remombo redespeciáramo jepe Aipotánte relee ohomíva ndavy'áigui osẽva che ñe'ãkuágui durante todo el tape. Ndahaitéiko che lucero ajeréne ne rendápe Apurate imbarakápe con mi gentil compañero Che ánga pytýne upérõ ejamíramo che ypýpe ha iporãva ñasaindýpe como un triste pasajero Sapy'ánte pyhare ne ventánape aja Romonge rasy hag̃ua reke porãite jave Upérõ kena ere más que sea nde py'apýpe ou jeýma che ypýpe che rayhu porã ha'e. Sapy'ánte pyharérõ ne ventánape aja Romonge rasy hag̃ua reke porãite jave Upérõ kena ere más que sea nde py'apýpe ou jeýma che ypýpe che rayhu porã ha'e. Mainumby che kurupi, oparupi reikundaha, Tereho ku jaikuaáva, eri che añemimi, Ñarũva che añomi, añandu ndavy'avéi, Ni ha'úva ndahevéi, che tyre'ỹgui chugui, Na'ápe erahami, ñe'ẽ yvoty nde jurúpe, Emokũi hogaguýpe, erochichĩ ahasa, upévo emomandu'a, oime rire hesaráima, Teju ñemipotypúva, chupe g̃uarã rekoha. ani kañy, reju jeýramoguáicha, apáguiku ja'eháicha, epyta ema'ẽ ñemi. Oimérõ g̃uarã ikichĩ, ambue oguerochichĩva, omoñoha omoneĩva, kuña ñasẽgui rei, pe túva kuarahy'ã, ovapy'ỹiva voínte, ñandéke ñakirirĩnte, ani ñanemo'õpi, jaikuaa porã voi, po'a koñárõ ko'ẽnte, ñambojerepy'ỹivénte, mairõmby che kurupi. Estanciero-pe g̃uarã purahéi. Con una clara visión para lograr nuestra unión, Ingeniero Jordán Rodas es la mejor opción. Rodas será el intendente en la próxima elección. Para el 2026, Rodas es la decisión. Néike, néike, oñondivepa, ñañomoirũmba. Y en la junta con voz sincera, nuestro concejal Ramón Reguera, unidos con fe que y el bien perdure. Somos la esperanza, todos por Iturbe. Néike, néike, ani penderesarái che hentekuéra. Rodas ha Reguera. Jordán Rodas, intendente. Estancia Luna te espera en la ciudad de Iturbe, Guairá. Disponible para tus mejores eventos. Contactanos al 0982 94 94 18 y 0981 138 026. La fiesta de tu vida está en el campo. Hotel Santa Clara omombe'u ñande hora 10 de la mañana 59 minutos jaguereko ko'ag̃aite ko ñane ñe'ãsãi estanciero-pe g̃uarã purahéi ko punto horario kuápe roime penendive de 9 a 12 ikatu hag̃uáicha hory pene korasõ ha pe vy'a pehendúramo ñane ñe'ẽ ñande purahéi guarani mba'e ijojaha'ỹva jarekóva ko yvy ape ári. Pe a la mitã pyahu opu'ã pyahúvape ñahekombo'e arã lo mitã, a los padres, a que los jóvenes aprendan a valorar nuestro idioma, nuestra cultura, ikatu hag̃uáicha jaguereko pe valor que nace en la casa, ñande rogapýpe, upépe hína la secreto, ndaha'éi la escuela ni la colegio, nde rógape oñepyrũ hína la primera educación, porque la familia es la base de la sociedad. Oĩ porãpa? Ani upéi ekausase profesor ni profesora-pe hína. Papá y mamá tienen que ser el ejemplo siempre. Jahechami, aguereko pe mensaje oike hag̃uáicha pedido apytépe jahechami mba'épa he'i Ramón complaceme un poco con la música Adiós Morena he'i. Ikatúramo, rohendu hína Karapeguápe. Saludos a los amigos y amigas de Karapegua. Adiós Morena neporãitéva. Péva ha'e hína. Hay uno que canta va con Barrios, Barrios Yambay. Upéva la oñehenduséva. Pablo Barrios. Jajeporekáta hese ag̃aiténtema, ani ejepy'apy. Ramón rohendu Fernando de la Mora pe igustoitei la ne programa he'i, No te voy a pedir ningún tema musical porque todos están excelentes. Felicitaciones. Feliz Santo Ára Ramón he'i. Gracias. Fernando de la Mora, la ciudad joven y feliz. Saluda a todos los iturbeños que ayer estuvieron de parabienes. 124 años la ciudad de Iturbe. Oiko farra guasúgui upépe. Kuehe ambuékuri Festival Taurino ha upéi kuehe la Festival Fundacional. Así mismo, farra guasu kuri táva Iturbe-pe che ra'y. Amombe'úta peẽme oĩha ñande ykére Grupo Santa Clara SRL ha comerciante peẽ peguerotenonde ikatu hag̃uáicha ñamombarete ñane programación. Péva fuera de ñembojaru hína ha'e peẽme porque hesekuéra ñadepende. O si no ndoku'éi tañykã. Ha ni naimemo'ãi ápe penendie ahí. Ndokorréi la pirapire la ã ndapeguerotenondéiramo. Grupo Santa Clara para su ramo de ferretería, Hotel Showroom, Ferretería pende rejuhúta materiales de construcción ibaratove al mejor costo del mercado oiméramo rejogaposéi hína jareikuaáma, ladrillos, teja, tejuelones, triturada, yvyku'i, Portland pe cemento iporãvéva oguereko hína Ferretería Santa Clara, avei herramientas con garantía de primerísima calidad. Ferretería Santa Clara número de teléfono aipota reanota 0181 138 026. Reanota porãpa hína? 0981 138 026. Ferretería Santa Clara. Ha oiméramo repytu'use nde rógapeguáicha, Hotel Santa Clara nera'arõma ejohospeda hag̃ua táva Iturbe-pe. 0983 649 555 para reserva de habitaciones. Hotel Santa Clara como en tu casa, pero mucho, mucho, mucho mejor. Atención de primerísima calidad. Showroom Santa Clara aipota reg̃uahẽ revisita, rejehesape'a reporandu ipreciore ha regueraha pe placar, somier, cómoda, heladera, lavarropas, rejuhúta upépe ibaratove. Péa jareikuaáma hína ha oguereko avei descuento especial. Reg̃uahẽntema Showroom Santa Clara del Grupo Santa Clara SRL, táva Iturbe-pe nera'arõ. Avei oĩ ñande ykére amombe'úta peẽme la Playa Bodega, camino a la Playa Monte Arena, oiméramo rekarasene Coleman con cervezas, gaseosas, bien frías, whisky, vinos, energizantes oguereko avei, cigarrillos ha ovecharo'o por pedido. 0984 356 986 La Playa Bodega, camino a la Playa Monte Arena de Iturbe. Comedor Clari, tembi'u he Paraguái rejeservi hag̃ua katuete reviráta reg̃uahẽramo upépe oñangareko porãitereíta ndehe tía Gloria. Desayunos, almuerzos, minutas, jugo, gaseosa y cervezas bien frías. 0981 412 153 Comedor Clari de la tía Gloria Cabral. Consultorio odontológico de la doctora Luz María Cabral Ayala. Restauración dental, blanqueamiento, limpieza, avei extracciones. Hacemos que tu sonrisa sea tu mejor presentación. Rehóramo upépe resẽ ope okẽ rupi ja repukareipátama porque reipotáta ojeguerohory la nde pukavy. Ha eagendántema cita al 0982 480 890. Consultorio odontológico de la doctora Luz María Cabral Ayala. Arte y estilo carpintería ojapóta ndéve pe mueble reipotahaichaite sobre medida, rústico térã moderno. César Ramírez ñande ñemongetántemana al 0981 545 235 Mariano Roca Alonso pene Arte y estilo carpintería. Ko'ái jaháta Ciudad del Este-pe, Sofía Creaciones upépe ñanera'arõ, elaboración de uniformes empresariales en general, serigrafía, bordados, regalos empresariales 0983 524 169. Reipotahápe oguerahakáta nde. Sofía Creaciones, Ciudad del Este penerarõ. Aguas del Norte omba'apo pya'e omba'apo barato, oiméramo ne establecimiento nde róga nde casa quinta-pe reikotevẽ pozo artesiano, rehenóike profesional-pe, con garantía. Aguas del Norte 0984 521 537, omba'apo pya'e omba'apo barato. AM Publicitaria, cartelería, pasacalle, sellos de goma para profesionales en general, confecciones de remeras de algodón, cuello redondo y polo en todos los colores. Sublimaciones en general, táva Ka'asapápe ne rarõ hína AM Publicitaria y número de teléfono 0985 343 959. Casa Gustavito, oĩ ñande ykére avei con el mejor precio de siempre. Carlos Antonio López, casi Ruiz Díaz del Melgarejo, Villarrica-pe, ne rarõ hína Casa Gustavito. Angirũ porã hína Casa Gustavito. Oĩ ñande ykére con el mejor precio. Ha comerciante rupive péicha roime penendive ko punto horario kuápe, roipota ipevy'a, hory pene korasõ, pehendúramo ñane ñe'ẽ ñande purahéi guarani, oñe'ã pene amigo Ramón Reguera, oiporavo purahéi Nelson Medina, 103, 101.3 rupive República FM. Adiós morena neporãitéva, che purahéi renduipaha. Ha'éta ndéve nde apysaitépe sapy'ami rohejataha. Adiós morena neporãitéva, che purahéi rehenduipaha. Ha'éta ndéve nde apysaitépe sapy'ami rohejataha. Aníkena ejepy'apy che áma sapy'amínteko rohejáta. Aiméva hora umi mombyry Ndaikatuvéiramo jajoecha Ha umi recuerdo itristevéva'erã ha'yta chéve che kama Aiméha hora umi mombyry Ndaikatuvéiramo jajoecha Ha umi recuerdo itristevéva'erã ha'yta chéve che kama. Eñembosaldo hetamíkena che ama ikatu hag̃uáicha ñañomongeta jepipa py'apy'a. Jaikuaa hag̃ua ojoegui alguna cosa. Ka'aru kuarahy oikévo, péina eguapy ropensami, distancia larga-pe oĩva hína upe nde rayhuvami. Ka'aru kuarahy oikévo, Chákena guapy ropensami, distancia larga oĩva hína upe nde rayhuhami. Ko'ẽmba kuarahy ñosẽma ha ipotypa rosa porcelana. Aju jeýva rohechávo mi morenita hasta mañana. Ko'ẽmba kuarahy ñosẽma ha ipotypa rosa porcelana. Aju jeýva rohechávo mi morenita hasta mañana. Amoite Sakoguápe cuarta zona he'ihápe Peteĩ lampiũguápe raichomi ejatopa Pe tajáva saluda osẽ cuatro mitãnguéra Cada uno oporandúva ndahecháipa upe mama Añete piko yvy ári oĩ sy ikorasõ hũva Pe imembýpe ohayhu'ỹva aichaite peve avei Che py'a kachikytĩ ahecháva mitãkuéra Hasẽmba ha ohenóiva cada uno upe isymi. Pobrecita la mayora, apenita de ocho años, osufrima el destino causa de isy ñaña. Ña Antolina oheja cuatro hijos sin amparo, sin refugio y sin alivio, sin cariño de mamá. Josefina la mayora, péva la ituichamivéva, ha Susana mbyteréva oñe'ẽramo ramo. Che jyva ári opo ko mitã imarangatúva, ha py'ỹinte oporandúva la isymi mamópa oho. Zacarías ha'e Mauricio, esperanza de la patria. Ko'ã aja opyta ekáma kanundúgui hasyete. Añete piko aichaite oĩ sy ikorasõ hũva. Pe imembýpe ohayhu'ỹva toseguínteva tape. A gracia de estos pobres cuatro hijos isy'ỹva. Puro noñandúiva ni aipo tekotevẽ. Porque péina hendive don Sindulfo ituakuéra. Ko'ẽga oityvyróva isyvágui hy'aikue. Che Opáichamante aikóta asufríva tasufrí. Solo che la jeruréva jajuecha py'ỹivemi. Amenda rire che akãvai, che guata okára ñemihapete, aimo'ãvekue ajepillataha, ha che gustoitépe afajutea, pe rupi aiko ajegusta'i, ambodiverti la che chika'i, ha hi'ariete añekompromete, en cualquier momento amendataha. A veces avei la che kichiha, osẽse de más ojepasea, y la javai hendive asẽrõ, oimehápe che retumba, o si no katu ojechaukasérõ, a cuanto oĩvape che presenta, ha la che py'a katu tukutuku algún conocido irõ g̃uarã. Amás que aha che akãrakuve, amo ipahápe ja'esyveitéma, la vieja ykére adisparasẽma, ha che chica entiendéma aise, upe rupi aiko jepi ha'upa, che platamimi kamby repyrã, ha che sueldomi ndohupytyvéima aipuru puru che pasajerã. De visita aime de manipyte, la vieja og̃uahẽ che pillapaite, ni aimo'ã'ỹre ja che mbyepotĩma, che ja'ohe ha che osapukái, aryre asusu asosopaite, atieterei nañeñanduvéi, añandu amanóta asãharei, adio mante che gaucho kapi'i. Con tarjeta roja ajerecibi, che aumimikuéra iñasarami, ahupi hupi amoinge bolsónpe che che róga lado asẽ ajapi, ndaje porãvéi che pire vai, nañaguantavéi ajevy jey, rojoaju jey iroite reiko, adio mante che gaucho kapi'i. 17 de noviembre peteĩ estrella guejy. Vamos Concepción jerére ha ohesape. Ojapóma heta año ou hag̃ua upe estrella. Ko'ág̃a umi mitãitéma Paraguáipe ohesape. Maitei ha pojopy, Llano Rubito Reguera. Tengo Paraguay estrella, karai hesaramo. Oime radio ysapy ha ñe'ẽmby oñehenduetéva. Avandie hesapéva che oñehendu mombyry. Tovy'a topukavy ko'ã ne familia-kuéra, ko'ẽha nembojeréva ani hag̃ua nekangy. Estrella Norte poty Paraguay rehesapéva, Señor Rubito Reguera ne'ápe che pojopy. Norteño gente hory, siempre voínte oje'éva. A don Rubito Reguera, ha'e la norte poty. Pe valle oĩ mombyry, igual rehesapéva. Señor Rubito Reguera, estrella norte poty. Ábalo Sánchez Saavedra oiméva hína opyta. Toro Alto ojekuaa, antiguamente la héra, iporãhante ha'éva aipotámi peikuaa. Kuimba'e marangatu, ijára teko'ág̃a, Víctor Suárez sepáma, oparupi ojekuaa. Chaqueñokuéra mayma, hesakointe imandu'áva, kuimba'e ipy'aporãva, ente oĩ terayhuha. Eida Rubito Reguera nohẽme ojeroky ñande amo Morena Chaqueña che compañero ko primero de octubre rehegua hína péva. Ko'ẽrõite yvotytýicha iporãve jahecháta, tatĩjovái hasẽmbáta upe hiérro oikove. Federico ha Emanuel katupyry mba'apópe, caballo ári al galope isagua'áva oipypete. La patrona doña Elena ipy'a upévo horýne, Milenita ndiopukavýne ohecháre mokõive. Federico ha Manuel, Toro Alto heredero, ha'ekuérantema ko'ẽrõ pépe oikóne ombojere. Ahí está Víctor Suárez, sillami che sái no está ganado, che atoromía pe Falcon Indy. Ndoguerumi ñande amohuguái ola peteĩ kyravéva peteĩ che compañero. Jaha'éva hína. Opytáma purahéi, mbarakapu omoirũvo, akói ára ñahenóvo ñanemovy'a hag̃ua. Yvytu togueraha, omyasãi opaite hendáre, amigo Víctor Suárez tohendu nde kuaaha. Mokõiete Chakopýre, jahane vy'a rekávo, Toro Alto ñamomorãvo, jahecha javy'ami. Yvytu Chakorakuã, upohãva upépe oĩ, ñande rete ikare'õva tojei ñandehegui. Ko'ág̃ante rajumi, ani reju teiko'ẽ. Ko'ág̃aite reg̃uahẽrõ che juhúta gueteri. Che ko'ápe che añomi, ne ra'ãnga moñe'ẽ. Ajagarra mbaraka purahéi mbeguemi. Aipotánte rejumi sapy'aite che rendápe. Che añuã ne mborayhúpe ko'ág̃ante rajumi. Che ko'ápe che añomi, ndacheko'ẽvéima ápe. Ahatántema tatápe aity che rekovemi. Iconocido gallo porã ojeatropella ha oguevi jeýnte. Amaga'imi ha opyta jeýnte ideseomi ombojerovia. Ndaipóri voi japalla hag̃ua che cuerpitomi atanteasénte. Che la chegustáva aopitysénte asakuévo tapikotea. Iconocido gallo porã rejopy vaírõ ha oñorairõnte. Oñembotavy, oñemomanónte pe kora'imíme ojevolea. Enseguidaite che apillapa la hi'akymíva ojapichymínte. Ñuã ha arriéro ojavy voínte ikatu mo'ã jarrekupera. Iconocido gallo porã ha'e ovy'a ha'eño reínte. Ha pe ijerére pe yvypemínte ha la ijestilo oñetangea. Si oĩ voi la consuelorã iporã voi ñañekua'imínte. Oikutu'imi ha oheja jeýnte topyta jey akãrakurã. Iconocido gallo porã la riñeromi ojekuaapáma. Che tuja'imi ja che perombáma ha ojerretova ág̃a che pepo. Che adivertí ko che corazón che deseomi oñecumplipáma. Aipurusemíva ja aipurupáma yvatetéma tokoro'o. Estanciero peg̃uarã purahéi. Con una clara visión para lograr nuestra unión, Ingeniero Jordán Rodas es la mejor opción. Rodas será el intendente en la próxima elección. Para el 2026, Rodas es la decisión. Néike, néike, oñondivepa, ñañomoirũmba. Y en la junta con voz sincera, nuestro concejal Ramón Reguera, unidos con fe que y el bien perdure. Somos la esperanza, todos por Iturbe. Néike, néike, ani pende resarái che hentekuéra. Rodas ha Reguera. Jordán Rodas, intendente. Estancia Luna te espera en la ciudad de Iturbe, Guairá. Disponible para tus mejores eventos. Contactanos al 0982 94 94 18 y 0981 138 026. La fiesta de tu vida está en el campo. Hotel Santa Clara omombe'u ñande hora 11 de la mañana 27 minutos. Ko'ag̃aite jaguereko hína. Estanciero-pe g̃uarã purahéi ko punto horario kuápe roime péicha penendie. Mba'éichapa pende pyhareve asaje ja las 12 potáma hína lo mitã ja opreparáma, omotimbóma hína nda'iete cubiertakue hína la omotimbóva. O sea, saludo enteroitépe. Kyre'ỹ tory ha mborayhu rojokuái pene rendápe purahéi rupive. Estanciero-pe g̃uarã purahéi Cada domingo, domingo javéramo péicha roime penendie ko punto horario kuápe. Línea de teléfono habilitado 0985 22 35 60 para pedidos musicales, vía WhatsApp, audio ha texto ikatu pegueruka. Jahechami mba'épa he'i ko mensaje kua ikatu hag̃uáicha oike pedido apytépe ha romínteke. Ramón, te estamos escuchando acá en la zona de Puerto Elsa. Ikatúramo nañahendumi ah, qué pea. Eh, Riñahápe guare ñahendúta. Kóa ko ore Valle Lento pe oĩ oiko va'ekue. Riñahápe guare che aigusto hína upéva, pero la en aquel entonces pe suceso ndaha'éi la iporãmba, pero imandu'a la oiko va'ekuére ha pe purahéipe hína la pe suceso lo mitã. Ha romínte que. Ramón, te estamos escuchando acá en la zona de Lambaré. Complacernos con la música Diosa Blanca de Kemil Yambay si se puede. Y familia Gómez. Saluda a la familia Gómez. Avei upekuévo jasaludáta Catalino Armoa ha Ña Selva-pe, Tĩchamame syryry porã, heraitépe ñahendúta. Bandera paraje bajada. Salud paraje. Mba'éichapa upévape héra hína ra'e pe chamame. Káta oime ag̃aite ogueruka jeýta che la mensaje. Ha'e oikuaa hína. Teĩ chamame. Syryrýa rehegua ñahendukáta che ag̃aiténtema oĩ. Ramón, te estamos escuchando en Ronca Alonso, complacenos con la música Che Morenami de Flaminio he'i. Oikéma pe ijapytépe, ñahendúta ag̃aiténtema. Oĩ ñande ykére omombarete ñane programación Grupo Santa Clara SRL para su ramo de ferretería, Hotel Showroom, La Playa Bodega, camino a la playa Monte Arena de Iturbe, Comedor Clary de la tía Gloria Cabral avei, amombe'úta peẽme oĩha ñande ykére hína Consultorio Odontológico de la doctora Luz María Cabral Ayala. Agenda una cita al 0982 480 890. Arte y estilo carpintería, muebles sobre pedido, rústicos y modernos. 0981 545 235, Roque Alonso Penerano, Arte y estilo carpintería. Avei ñande ykére Sofía Creaciones, amoite táva Ciudad del Este, 0983 524 169 y número de teléfono. Aguas del Norte, omba'apo pya'e, omba'apo barato y número de teléfono 0984 521 537. AM Publicitaria. Reikotevẽramo hína cartelería, pasacalle, sellos, remeras, sublimaciones en general, oguereko ha ojapóta nde sobre pedido. 0985 343 959 AM Publicitaria. Casa Pape. Casa Gustavito con el mejor precio. Táva Villarrica-pe, Carlos Antonio López, casi Ruiz Díaz de Melgarejo. Casa Gustavito, el mejor precio de siempre. Ha comerciante rupive roime péicha penendive. Ko punto horario ko'ápe, estanciero-pe g̃uarã, tapichakuéra omba'apo avei estanciaháre, machu, alambrador, peón, kapata, avei a los agricultores y cañicultores de la zona. Ikatu hag̃uáicha pe vy'ápe pehendúramo ñane ñe'ẽ ñande purahéi guarani roime penendive 101.3 FM República rupive. Señores nobles oyentes, atención y disculpe quiero, voy a cantar la desgracia, sucedió en los capotreros. En la casa de don Isidoro siempre ya iba la gente, farreando día y noche porque nos falta el aguardiente. En el día de Santa Librada, 20 de julio festejado, concurría ya la gente con los gallos preparados. Pablo Figueroa, Tino Suárez, dueños de dos gallos son, última riña o pavo, oñepyrũma discusión. La riña o sentencia, señor Fortunato López, Suárez gallo o perder, al trote y al galope. Aseo de ojo o bandea Poncho Cora, el juego me sentencia, Suárez gallo perdeja. Joselino hey y Fortupe, se gallo se no perdéis, entonces va Joselino se sentencia no a ley. Hoy no pa Pablo, a Juan José y a Joselino, la pecha voy se de frente, de individuo. Ausente a hoy, Emilio Bellave, ohendú el tiroteo, Rodolfo Ibacue. De pronto salió el mío, o galopea todo el camino, como Angeo por Andú, Nane y pa Joselino. Oye, Perú, el pleito, Emilio Majerire, Rodolfo y Remolta, aseguraban y superae. Emilio y junto a Rodolfo, un bombombo llevica, al mismo tiempo Joselino, Pablo Silguero, Pejoyuca. Angélico Jaimillo, humildemente os ubica, mi hermano Ngoima muerto, hace tío de Angareyuca. Aucay mío, Jaime Teipu Aropo, cuatro bella Ángelo Viope, tu te voy hoy kutu. Buco Manuel La Rosa, dos tiros voy baten, ella. Ejesujeta Emilio, o si no rojukanese. Emilio Suárez joven, 22 años de edad, siendo mozo agraciado, de coraje barbaridad. Y por Malagüiri, upe díape oiko va'ekue, el día siguiente ojejuhu Enrique González retekue. Cuando llegamos al cementerio, triste noticia llegó, un día fue por la mañana, Ángel Oviedo ya murió. Velorio oiko va'ekue, upe tres noches seguido, ya iporãma para ejemplo pejeseguimíkena los amigos. Adiós amigas y amigos, adiós parientes y vecinos, adiós padres, adiós mi madres, adiós padrino, adiós madrina. Cuando menos yo pensaba encontrar mi camino, el bondadoso destino serenda penemoguahẽ. Peteĩ ka'aruete y tal vez por desatino, desde General Aquino nembou chéve va'ekue. Cuando menos yo pensaba saturarme de alegría, te llegaste un buen día Santa Clara Potocurú. Ñandejára nembou como dulce melodía, y ya en regias armonía purahéi pero mozú. Es que nunca yo esperaba del destino esta suerte. En dichoso me convierte, será el juramo añete.